سلام الله يا سقيا الفؤاد، ويا خير الرواء لقلب صاد. تعاظمت المشاعر في حتى مزجت دموع عيني مع مدادي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ДӀахо ялхлагӀа урок я вай. ХӀанз йишка правило мадда яхаш я, удлинение. Укхаза буквы мадда в Коране бывают пустыми, и они удлиняют предшествующую им букву. Вай буква мадда всего кхоъ да. Удлинение буква кхоъ да вай. Алиф да, я да, вав да. Цу алифас шийна хьалхара звук, а яха звук удлинять ду фатхьа. Янас и яха звук удлинять ду. Вавас у яха звук удлинять ду. Уж буква удлинения Къуръан пустой хул уж. Цу тӀа фатхьа, касра, дамма, сукун, цхьа хӀама латташ хилац, дес ца латтадо уж. И цо шийна хьалха латташ дола буква удлинять ду цо. Масала, ер дош къала аьнна дийшад вай. Къала. Ер алиф дийцаре, къала хургдар вай из, а удлинение йоацаш. А укхо дӀаьхдар из. Къала. Иштта яс и дӀаьхду. Къийла. Я дийцаре, къийла хургдар из. А укхо дӀаьхдар из. Къийла. Иштта къала, якъулу. Ер вав дийцаре, якъулу хургдар из. А удлинение йоацаш. А цу вавас дӀаьхдар из. Якъулу. Алифас а удлинять ду. Именно цу пустой алифа хьалха и, у хила йиш яц, ший а мара хила йиш яц. Иштта яна хьалхашка и мара хила йиш яц, вава хьалхашка у мара хила йиш яц. Къала, къийла, якъулу. Я, вав, алиф шоай дийшаш дац, цар функци малагӀа я, шийна хьалхара дола буква из удлинять дар, из дӀаьхдар. ТӀаккха тӀехьа примераш хьайоагӀа вай. Хьалхара дош хьасаба аьнна дийшад вай. Хьасаба. Укх алифас из хьа тянуть дар. Хьасаба. Из дийцаре хьасаба хургдар из. Укхо тянуть дар из. Хьасаба. ТӀаккха катаба. Фатахьа. Къатала. Джахада. Сафара. Иштта удлинять ду цар. ТӀаккха янас и удлинять ду аьлар вай. БиӀа. БиӀа хургдар из, я дийцаре. А удлинять дар из. БиӀа. Хьина. Хифа. Къийла. ДжиӀа. Сина. Кийла. ТӀаккха вавас у удлинять ду аьннадар вай. Хьусиба. Вав дийцаре, хьусиба хургдар из. А цо удлинять дар из. Хьусиба. Сухьиба. Шухьида. Юнусу. Къутила. ХӀаьта укхаза зал лаьцар лестаь нун. Из Къуръан дукха моттигаш хул. Ну, алиф, дал, зал, ра, зай, вав. Уж ялх алап слева оагӀора соединени яц цар, лаьрда оагӀора. Отдельно латташ хул уж, хотталуш. Вав бӀаргагу, укхаза хотталуш дац. Иштта из зал. Ахча дийстан из нагахь зал лаьцар лесташ хуле, дийста цхьа вариант мара яц, из нун яха алап да. Массахана вай зал лаьцар мел хеттача хана нагахь соединени хуле, из ха мара деза вай нун дарг. Цудухьа Юнусу аьнна дийшад вай. ДӀахо мафатихьу. Алифас фа удлинять ду шийна хьалха. Мафатихьу. Масаджида. Ӏазабаху. Укхо зал соединять деш дац. Ва джахада. Маназилу. Иштта зӀамига долаш алиф дӀа йиш йолаш да вай. Из то же самое, цу доккха алиф санна функци цун удлинять дар. Малики. Залика. Балигъу. Ӏалиму. Сирата. Китаба. МатаӀу. Хьадису. Укхаза янас удлинять ду шийна хьалха латтар. Ӏазиму. Ер ши алап дийцадар вай, мотт арабаьккха царгаш тӀа къоал аьнна. Са и за. И кхоалагӀа гӀерт дар зал яхар. Залика. ДӀахо рахьиму. СамиӀу. بصير، صفير. Укхаза массанахьа янас удлинять ду, шин хьалха латтар. ДӀахо عملي. Янас лам удлинять ду, шин хьалха латтар. Еррига удлинение конце я вай. عملي، غنمي، حسابي. Укх цхьан дешагахь шиъ правило йоагӀа вай. Шиъ удлинение. Алифас шин хьалхардар удлинить дир, син, حسا аьнна. И янас ба удлинять дир, би аьнна. حسابي، صلاتي. Ер лам да, и хьатӀахетта алиф да удлинение. صلاتي، عظامي، بناتي. يذوق. Вавус удлинять ду. رسول، أعوذ. Укхаза дукхача ошибкаш хул. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم оалача хана, أعوذ оал цхьачар, шаккхе Ӏайн долаш. Цхьачар أعوذ оал. Ер хьалхардар мягкий да, шоллагӀдар твёрдый да. Твёрдый яхар мишта, къамаргача ала. أعو، أعو، أعوذ، يتوب، سبقوا. Ер вава тӀехьа иштта Къуръан тӀа доагӀаш вола алиф сукун латташ, ер алиф чай дийшаш дац. Из да арабский правило из. Глагол множественного числа обозначать деш. Ну, из вай дийшаш дац. Просто سبقوا аьнна дийш вай удлинять деш. فرحوا. Иштта зӀамига вав доагӀа. له، معه، يده، ولده، ماله، صاحبه، إنه. Укхаза аят доаладаьд вай. ولسوف يعطيك ربك فترضى. Удлинение укхаза я. Удлинение. В конце дод удлинение. Ер маленький алиф да, зӀамига алиф. И кӀалхарча подставка ма яц цун. ولسوف يعطيك ربك فترضى. ИншаАллахӀ, тӀехьа тӀайоагӀача хана аяташ а сураташ а дийшаргда вай. АллахӀа аьттув боаккхалба, АллахӀа низ лулба. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.